Caithfidh mé ceist a chur ortsa mar gheall ar Bhaile Átha Cliath. Ag dul siar go dtí cluiche leathcheannais Laighean an bhliain seo caite agus an feall, an feall nach feall a bhí ann in aghaidh Bernard Brogan, cad a chiallaíonn sé daoibhse tráthnóna inniu más féidir libh an lámh in uachtar a fháil ar Bhleá Cliath? Bhuel, just, look, tá fhios ag gach duine rinne an réiteoir an cinneadh mícheart, you know, is. Tá fhios ag Bernard freisin. Is cuma faoi láthair, you know, bhuaigh an Baile Átha Cliath an Craobh na Laighean agus bhuaigh siad an Craobh na hÉireann so is you know, just bliain nua. Na rudaí beaga sin, ní dóigh liom gur chúis. One eye, I suppose, at this stage is already on that first round of the league against Kerry. So what purpose is this O'Byrne Cup serving for the team? The purpose is it's giving fringe players an opportunity to show what they can do and so far people like Darren Daly, Karl Connolly, Micheál McCarthy, they have all shown up, Davy Byrne, they've all shown up pretty well and they've given the manager a nice headache whereby he knows that there are players outside the squad that he had last year that he can call on. And bearing in mind that. Sea, bhuel, agus anois, is dócha, tá sé chomh maith againn na foirne a chur in aithne daoibh anseo tráthnóna. Roinnt imreoirí a aithneoidh sibh, roinnt eile atá úrnua don dá thaobh. Agus anois, raghaimid go dtí an mbosca tráchtaireachta chuig Brian Tyers. Sea, go raibh maith. Mar sin, Mikey Conway, stair tugtha amuigh aige, gortaithe. Bhí na leaideanna ag caint go raibh tosaí nó beirt, b'fhéidir, ag teastáil ó Chill Dara ach beidh áthas ar an fear seo a bheith thar n-ais ar bord i mbliana acu. Éirithe ag na cuaillí amach, seolta isteach agus an ghaoth ag breith air ansan. Beidh sé níos deacra scóráil. An aimseoidh sé an sprioc ar an dtríú iarracht? Coimeádta íseal aige, bhfuil sí ag imeacht léithe? Tá arís agus Tomás O'Connor á ghabháil istigh, seans ar bháide anso! Tá an pointe fachta ach b'fhéidir go raibh deis ar chúl ansan. Is dóigh liom go b'é Alan Smith a dh'aimsigh an scór ar deireadh thiar. Bhuel, beireadh ar an gcic saor an babhta san ach bhí Tomás O'Connor san áit ceart, an láimh in airde aige agus, bhuel, pointe deas ag Alan Smith. An-ghabháil aige. Anois seo chugainn Bleá Cliath arís. Tá leathchúlaithe Chill Dara go dtí seo ag feidhmiú go maith. Tommy Moolick ag fánaíocht amuigh timpeall ar lár na páirce isteach go dtí Kavanagh. Ronan Sweeney anois. Do lean sé an ruathar, an chiotóig a bheas aige Sweeney agus nach álainn mar phointe é sin. Ard-ghluaiseacht ar fad. Ó, an-ghluaiseacht ar fad ar fad agus thaispeáin James Kavanagh, tá siad ana-thapaidh ar fad istigh ar an líne lántosach acu agus bhí sé Ró-thapaidh ar fad do Michael Fitzsimons an babhta san. Sea, níl aon dabht nuair a thagann curaidh uile-Éireann chun do pháirce féinig bíonn scóip ceart agus tuspacha ar na himreoirí. Tar éis 10 gcinn de throithe eile a ghéilleadh ansan, mar raibh sé sásta seasamh siar agus Tomás O'Connor. Seán Murray, curtha dhe aige, tacaíocht ón dtaobh amuigh ag teastáil, Sweeney ag teacht, an dorn curtha leis an bpeil aige Sweeney ach níorbh fhéidir leis í thabhairt fé smacht ansan ach tá. Ceannais na Sraithe i gcoinne Chorcaí ansan an bhliain seo imigh tharainn isteach go dtí Paddy Andrews. Peter Kelly ag baint na sál dho san. Andrews fós má tá ag dul ar aghaidh. Uille géar agus an dorn b'fhéidir anso chun pointe a aimsiú agus tá an pointe aimsithe aige Andrews. Bhí mórán oibre le déanamh aige, sin scór a dhuine. Sin an-scór ar fad ar fad. Nuair a fuair sé an chaid bhí mórán le déanamh aige. Ghaibh sé timpeall ar fhear ar deireadh ach an-scór leis an ndorn a bheatha agus, bhuel, dhein sé. Ar fad ar fad. Is dóigh liom go bhfuil slua mór ó Chill Dara anso chomh maith, gan dabht, iad siúd ag súil go ndéanfaidh a gcontae go maith arís i mbliana. Cad é mar scór ansan aige Tomás Quinn, cruinn díreach ón gcic sleasa agus na Bleá Cliathaigh ar chlár an scóir aige. Nó bhíodar ar chothrom, ba cheart dom a rá. Bhuel, bhí cabhair, cabhair na gaoithe aige an babhta san ach chas sé go deas í agus thomhas sé an ghaoth i gceart agus. Líne lán tosaigh ar fad Chill Dara chun cinn ar a gcéilí comhraic agus Sweeney leis ina mháistir i lár na páirce. Cic ana-dheas leis an mbróig ansan isteach go dtí Conway. An deasóig aige Mikey Conway, an pointe aimsithe. Peil shimplí dhíreach ana-thaitneamhach. Bhuel arís ag Bleá Cliath nó ag Cill Dara ag buachtaint na mbristí i lár na páirce ach tá na tosaigh, tá siad ag bogadh ana-mhaith ar fad ar fad agus fé mar ná fuil cúil Bhleá Cliath ábalta fanacht leo in aon chor. Tá siad ag imeacht soir 's siar orthu agus níl siad in. An ghaoth chun í sin a thabhairt amach ar chlé agus. ar fóraoil. Níor dhein sé. Tosaigh Chill Dara ag taispeáint, taispeáint, tosaigh Chill Dara ag taispeáint go hiontach ar fad ar fad. Tosaigh Bhleá Cliath ag dul i bhflach. Bhuel, sin focal láidir, i bhflach. Paul Brogan ansan agus tá sé siúd ag fulaingt an bhuachaill. Teannán na hioscaire ag cur as dó beagán ansan b'fhéidir ar an dtalamh. Mossy Quinn agus tá san i bhfad níosa bhfearr aige fear Bhleá Cliath ansan agus. choinne agus seans b'fhéidir níos fusa aige an babhta seo. Agus gleo an diabhail ag teacht. N'fheadar an iad siúd tacaitheoirí Bhleá Cliath leis na bodhráin agus na drumaí d'iarraidh é a chur dá bhuille agus babhta amháin eile sciorrtha léi amach. Ag déanamh a slí isteach sa chluiche agus botún aige Tommy O'Neill. Brogan amach go dtí Paddy Andrews. Ana-bhlocáil ar fad ansan. Ar fheabhas ar fad aige Peter Kelly agus is iontach é siúd a fheiscint thar n-ais i mbarr a shláinte agus i mbarr a mhaitheasa leis. Amach anso go dtí Flanagan anois. Amach ansan aige Davy Byrne do Bhleá Cliath. Bhuel, chonaiceamar an uair sin, bhí mórán daoine ar fad tugtha siar aige Bleá Cliath. Sin é an slí a ghealladar amach an chaid an babhta san. Nach mór 13 dhuine tugtha siar an babhta san acu. Anois an bhróig ag dul isteach. Ó! Cárta dearg do Eoin O'Flaherty. Bhuel, níl amhras ach go gcuaigh sé isteach leis an mbróig. Ach sé an trua, leathuair a chloig caite agus imreoir ana-ábalta ar fad, Kieran McGeeney, agus ní mó ná sásta atá sé le cinneadh an mholtóra ansan. Beidh deis againn féachaint air seo arís a Thomáis do léamh air seo. Bhuel, cífimid anois arís. Chuaigh sé isteach leis an mbróig. Ní dóigh liom go bhfuil, tá cárta dearg tuillte in aon chor in aon chor ansan aige. Bhuel. An ceann seo ar aghaidh an chúil amach. Tiomáinte isteach ag Alan Smith agus tá an brat ardaithe istigh go bhfuil, tá go deimhin, agus tá an coincín chun tosaigh aige Cill Dara. Sin a bhfuil. Darragh Flynn ag éirí anáirdeach beagán luath. Tommy O'Neill i dteannta na dtosaithe agus seo chugainn O'Neill arís an leathchúlaí láir isteach go dtí Smith. An mbeidh deis aige an bhróig a chaitheamh leis seo? Agus tá sí tugtha laistigh den gcuaille, an-phointe ar fad agus baint nach beag aige Tommy O'Neill leis an ngluaiseacht. Bhí agus tá James Kavanagh, tá sé tar éis bogadh amach tamall Joe an líne 40 slat acu ach Alan Smith 2 phointe faighte aige le 2 neomant anuas ansan agus bhuel thomhais sé siúd an ghaoth i gceart an babhta san. Cuma níos fearr ar Chill Dara chun an cheart a thabhairt dóibh. Agus cuimhnigh go bhfuil siad ag brath ar cheathrar anseo ach tá an-chríoch á chur leis an imirt sa chéad leath acu. Anois seolta isteach ansan amach le Connolly, Paddy Andrews agus Tommy Moolick á fhéachaint lena chéile go dlisteanach a deir Eddie Kinsella agus ansan an feall ag teacht. Bhís ag rá gur cheapais go raibh roinnt imreoirí Bhleá Cliath agus mé féin ag seasamh siar beagán ach nó gan iad a bheith ar an. Bhuel, tá sé suimiúil go bhfuil sé ag tógaint an ceann seo amach as a dhorn an babhta seo agus, bhuel, tá sí aige. Ceann eile aige Tomás Quinn mar sin, 3 cinn anois aige. 2 chic saor agus cic sleasa anois. Seo mar a bhí agus Paul Brogan ag dul isteach go cruaidh. Brian Cullen agus duine nó beirt eile de Bhleá Cliath, bhíodar taobh leis, iad ina staic agus do scaoileadar Conway suas fén bpáirc. Agus beidh Seán McGrillen anois, deis ag an ionadaí ar scór a dh'aimsiú agus ard scór ar fad aige McGrillen ach beidh Gilroy ag féachaint ar na leaideanna thuas fén bpáirc a bhí ábhairín codlatach. Bhuel, tá súil agam go rabhadar mar sin chomh maith sa chéad leath agus, bhuel, tá cóta dhírigh ar chuid acu fós ach ag an am chéanna níl siad ag déanamh aon iarracht. chun tackle a fháil ach ní dóigh liom go mbeidh Gilroy sásta in aon chor in aon chor leo. Anois tá duine de. Ach cuirigí chun uasa. Bhuel tá an pointe aimsithe. Tomás Quinn arís ansan. Cheithre cinn aige Quinn anois. Ach na cheithre cinn sin aige Tomás Quinn tacaithe ó chiceanna saora, 3 cinn acu cic sleasa ansin. Paddy. Anois Cian O'Sullivan, an fear atá ag imirt sa líne lánchúil ach é in ionad lántosaí ar dheis fé láthair. Déanta go maith arís aige Cill Dara á dh'oibriú amach agus an fear is tapúla ar an bpáirc a déarfainn Ollie Lyons agus. Caite go míthrócaireach ansan leis agus is dóigh liom go raibh sé ceart aige Kinsella b'fhéidir an fheadóg a shéideadh ar dtúis seachas ligint don sórt san amadántaíochta dul ar aghaidh agus botún McMenamin isteach anso anois go dtí Paddy Andrews. Tá sé gafa laistigh, seans ar bháide ana-shábháil ar fad ansan aige Seán Connolly. ar fad agus ardóidh sé sin an slua anois. Sea, bhí mé ag rá go raibh Diarmuid Connolly ag imirt ar fheabhas ar fad ach tá sé dulta i ngrua ar roinnt daoine agus tá cárta dearg bronnta anso, cárta buí ar dtúis ab ea ach. Bhuel, tá imreoirí fós ag sórt in adharca a chéile. Ach Bhuel, mheasas gur ar Dhiarmuid Connolly a bhronn sé an cárta buí an chéad uair. Bhuel, bhí sé beagáinín ard imeacht isteach. Ní raibh buille rómhór ann ach, bhuel, nuair a bhuaileann tú sa cheann duine éigin, bhuel, tugann tú seans don réiteoir about ansan cárta a thabhairt duit. Smith, amach anso, seans anso anois aige Kavanagh, éist leis an slua má fhaigheann sé pointe anso. Bhuel, sin drochiarracht. Ana-ghabháil, ana-ghabháil, duine roimis amach, duine laistiar de, dhein sé an gnó. Dhein sé an gnó ag Caire Árann, cé ní raibh aon chabhair istigh aige, dhein sé go maith é féin, triúr acu timpeall air agus tá sé dainséarach istigh ar imeall na cearnóige agus, bhuel, críochnóidh sé anois acu. Mhór fuair sé cúl agus 2 bháide i gcoinne Institiúid Theicneolaíochta Bhleá Cliath ansan sa chéad chluiche acu agus deis anso anois aige ar bhearna le deáramh a chur eatarthu. Má scórálann sé seo cífidh tú tarrac ar liúir ag lucht leanúna Chill Dara. Á, neadaithe go hálainn sa líon aige Ronan Sweeney agus lucht leanta Chill Dara go lúcháireach. Tá 6,000 agus 86 duine tagtha isteach anso tráthnóna agus súp bainte as na Buachaillí Bána. as an gceann san. Bhuel, tá san go hiontach ar fad go bhfuil slua mar sin againn i mí Eanáir agus é go diail ar fad caid mar seo a imirt chomh maith. Cill Dara ag imirt go. Má fhaigheann sé scór astu seo, bhuel, ardscór a bheadh ann. Bhuel, is dócha go bhféadfá a rá go bhfuair sé an pointe ab fhearr sa chéad leath lena dheasóig. Tá sé chun tabhairt fé seo lena chiotóig. 5 mhéadar is 40 ón gcúl mar sin. Tiomáint isteach aige, cruinn díreach idir na cuaillí. Bhuel, tabharfaidh san ana-mhuinín do, is dóigh liom. Ardchic ar fad a bheith an ceann san. Agus Cill Dara ag teacht chun cinn agus iad ag imirt i bhfad níos fearr ná Bleá Cliath, cé go bhfuil siad síos go dtí 14 fhir. Anois seo radharc eile ar an gcic éirice agus sna. Amach anseo go dtí duine dos na hionadaithe, sé seo Kelly. An chuma go bhfuil fear breise geall leis aige Cill Dara anois. James Kavanagh ard agus cruinn aige Kavanagh agus sin pointe agus báide is 2 phointe i gcaoch na súl faighte aige Cill Dara. Bhuel, n'fheadar cé mhéid pasáil a bhí ar siúl aige Cill Dara babhta san agus ní raibh Bleá Cliath ábalta Fiú oiread agus méar a chur orthu agus bhuel chríochnaigh Kavanagh an. Ceann cliste go leor a bheith chun an ceart a thabhairt. Bhuel, bhí an ceart aige, thairrig sé siar é beagán, alright, chuir sé an láimh timpeall air. Anois, n'fheadar an bhfuil an moltóir tar éis an ceann seo a thabhairt isteach níosa chóngaraí nó uillinn níosa bhfearr a dhéanamh pé scéal é, toisc roinnt cainte a bheith aige sna cúlaithe ach tá. Fachta thar n-ais aige, sé siúd an buachaill i ndáiríre, an ginearál sa tarna leath seo i measc na dtosaithe acu. Ach féach air seo anois, tá brú ag teacht agus brú diamhair ó Chiarraí. Le cabhrú lena chéile. Fachta ón dtaobh eile anseo agus seans ar scór fachta agus tiomáinte thairis an trasnán ansan aige Brian Cullen. Bhuel, bhuaigh sé go maith í an briseadh ag teacht anuas chuige agus gan dabht lena chiotóig bhí ana-sheans aige. Ach McMenamin babhta amháin eile d'iarraidh teacht laistigh agus é sin déanta aige. Laistigh arís b'fhéidir ach ana-bhlocáil go deo. Ana-bhlocáil arís ansan aige Peter Kelly agus an fear a bhí gortaithe ansan tagtha thar n-ais inniu agus tá sárthaispeántas tugtha ag an bhfear a bhuaigh All Star 2 bhliain ó shin. Bhuel, Kevin McMenamin déanamh go maith ansan arís. Bhí bhí cúl aige chomh maith céanna agus tá briseadh, bruíon briste amach anseo anois agus cad é tiomáint acu. Bhuel, bhí san ag teacht i ndáiríre mar bhí teannas sa chluiche agus Diarmuid Connolly ina lár istigh arís. Darrell Flynn á stracadh amach aige Ross McConnell. Anois tá fear an bonn a choimeád fé bhí leis ach triúr acu ansan á ghaire agus is go maith aige sna cúlaithe gurb é Connolly a thosnaigh an scliúchas deireanach agus beag an baol go ngeobhaidh sé siúd leanúint air sa ghluaiseacht. Sweeney arís. Pas caillte go maith ansan agus Brendan McMenamin go dtí Fitzsimons. Bhuel, an ceann san, iarracht. An lántosaí gan éinne anois a thógfadh pas uaidh. Tacaíocht anois aige agus pointe an-dheas ar fad faighte ansan aige Fionn Dowling ach Tomás O'Connor a bhuachaill, tá an diabhal á dhéanamh aige. Bhuel, nuair a chuireann siad an chaid isteach chuige agus nuair atá an scóp istigh aige, Tá sé ana-mhaith ag taispeáint don gcaid agus tugann sé uaidh í má chíonn sé fear ag teacht isteach. Ach níl aon chuma air go bhfuil 15 dhuine aige Bleá Cliath agus go bhfuil Cill Dara fear síos. Ó, tá an ceart agat. 14 an taobh anois. Cill Dara anseo. Duine nó beirt ó Bhleá Cliath traochadh agus ceann eile tiomáinte isteach ansan agus ana-scór ar fad aige Robert Kelly an turas san. Bhuel, thug sé chúithi, ní raibh aon eagla in aon chor air agus bhí sé timpeall ar 40 slat amach a déarfainn agus, bhuel, Cill Dara i bhfad chun cinn ar Bhleá Cliath anois i láthair na huaire, i bhfad níos fearr oibre orthu. Suaithinseach leis gurb iad na hionadaithe atá ag déanamh na díobhála sin, 2 phointe ag Robert Kelly agus Fionn Dowling. Hugh McGrillen, fuair sé an chéad scór sa tarna leath dhóibh. Ach iad ag briseadh, ag buachan ag briseadh anseo anois arís agus, bhuel, níl Bleá Cliath ábalta iad a bhuachtaint in aon chor i lár an ghoirt inniu. Eamon Callaghan isteach go dtí Tomás O'Connor. Ceann an-ard ar fad agus déanta go maith aige Savage. Fé chúl a chruthú. Féach air sin má tá easpa tacaíochta. Amach go dtí Fennell anois. Trasna anseo go dtí Diarmuid Connolly, tabharfaidh sé siúd fé phointe. Anois níl sí imithe ar fóraoil go fóill. Caithfidh na cúlaithe fós a bheith ina ndúiseacht anseo. Thomáis, daoine atá tar éis dul i bhfeidhm ort ón dá fhoireann inniu. Bhuel, is dócha. Fan go fóill sé seo Lyons dul chun cinn, Tomás Connor arís trasna na páirce anso ach ní bhainfidh an ceann sin an sprioc amach. Ó, lag-iarracht an babhta san. Isteach go dtí Cian O'Sullivan, go raibh sé trácht air. McMenamin is dóigh liom tar éis ualach oibre a dhéanamh sa tarna leath agus tá sé féin aige féin a fhuascailt anso ach blocáil eile aige Flanagan an turas san. Caithfidh go bhfuil sé sin déanta fé thrí aige sna cúlaithe, fé dhó ar Kevin McMenamin, Peter Kelly tamall ó shin, ach tá an scil sin cleachtaithe ní foláir acu sa traenáil dhóibh. Anois Cill Dara in uachtar i ndáiríre, an ceann sin imithe isteach rófhada. Greim ar a láimh agus Brian Cullen stracaithe go talamh aige Peter Kelly. Bhuel, is dóigh liom go bhfuil sé beagán. déanta inniu acu agus, bhuel, sé seo is dóigh liomsa laoch an chluiche, cárta buí fachta aige ach tá an-chluiche ar fad imeartha aige, go maith é a fheiscint thar n-ais arís agus is dóigh liom go mbeidh Kevin McGeeney ana-shásta é seo a fheiscint ag imirt go maith. Mar sin cárta buí agus gradam laoch na himeartha in éineacht. Bleá Cliath ag iarraidh báide a oibriú. McMenamin, Brendan an turas seo. Bhuel, chuaigh sé siúd isteach de mbróig chomh maith. Bhuel, thug sé glan den dtalamh an babhta san é. Neomataí deireanacha den gcluiche anseo. Neomat agus pé am cúitimh gortaithe atá le n-imirt anseo agus déanta go maith arís ansan istigh. An ceann san a bhriseadh anuas agus Mikey Conway agus bhfuil san thairis an dtrasnán? Tá agus briste anuas go diail ansan aige Fionn Dowling chuige. An-bhriseadh ar fad a chonaic sé an fear ag teacht is bhris sé anuas go deas é. An-chomhimirt idir an mbeirt acu agus Mikey, bhuel, pointe eile fachta aige. B'fhéidir nach é an cluiche is fearr sa domhan imeartha aige ach tá cúpla pointe ana-dheas fachta aige agus beidh sé siúd sásta. Ross McConnell, Brendan McMenamin tugtha fé phointe aige sin agus pointe deas ach buille beag déanach. Caint ar an tsraith náisiúnta, tá Bleá Cliath ag imirt i gcoinne Chiarraí ansan, Maigh Eo. Anois tá sé caite isteach i mbéal an bháide acu agus amach le so Seán Connolly agus ana-léimt in airde san aer ansan aige chun an ceann san a thógaint. Agus anois tá an fheadóg dheiridh séidte aige Eddie Kinsella ansan amuigh. Peter, comhghairdeachas, congratulations. A, a nice tidy job here this afternoon. What's your reaction to today's win? Yeah, it was a tough game. Um, it's always going to be against All Ireland champs, but. Big crowd here and we were up for it today, so happy result, yeah. Fitness seemed to be an issue there today. You seem to have an awful lot done in the gym before Christmas. And tell me yourself, how do you feel coming back after your own long-term cruciate injury? Things were going really well for you today. Yeah, going to plan so far. There's no setbacks. So had a hard, hard year in the gym last year, so it's all paying off now. Just delighted to be back out in the pitch. Yeah. All right, well, we'll see you again in the week gan dabht agus tú ag imirt sa chluiche ceannais in aghaidh DCU. Go raibh míle maith agat.